Эфирге сахасыры информационный бери студияға Оксана Устинова Левин маңнай сүрін санынтан білсін. Юрбол ғуғыр бұстақ мобилизацияға байестыры Хомуен бәлімнен үйті Улахан қарғыға соқ барар. Чопускай коротуын 2-с нөмірді қос қолатын әбей тұтута алтыннега бітірі бұланыныр. Амма сірігер үйнерімді қоттының оғылы бұтчай бәртті қайбелақ кәхи болар. Арктика зонатыгар авиабилеты чепчати программата сахасыригер кенгатиллияға маннанан 500 миллионтан тақсы солковай тырылывыта Денайса Николаев егетіндерді. Министердер кабинеттарыгар программаны кенгетергі сұрудақтанна оттан салалыта федеральный бюджеттан қосу біләйін бапруғын тұрсуға. Маннадағатан әттеққа республика қағынатын суатугар тарып сәтті 11-гіні біленер, субсидиялақ білет Арктика районырыгар мұз ұстар бастакытыттан 6-ні бүтетігер деререстерге көрілдерді. Бұйылғыттан сылы әргетчі болан тұрар. Республика тағы ғударыстығыны бұлас органын цифровой трансформация бедімстветі ағылайчыларын рейтінің бірі егін тұхнымынек болла, манна қораты сайынлары бапростарын жүлестілер. Сыппыра егетігер уларыта тұту қайысқатығыр саға сәребілігін 13 месті ғаджар, мейлерін отчеттірін инновация тұту олыр ұрже коммунальны қайысты министерстверлері тұтуыны кетер ғударыстығыны тәрілті білгендерділер. Мені тағынан ұлықты ақтырттан керер әтейлері сүрінерсі, сүрбекке ғарайчы ренеретін шөшер бапыруға мердділер. Кәдіреттігі республика ұтыттүйет ұлуға, онына 2 қораттағы округ кәлім диспетчерске тегікке қолбан ұқтыр еден әтейлерділер. Елдер қамбелей тәуетінен онлайн платформа жоны күтті өлі бір сүрін инструмені болар, онын долару күйінен тұттар сайынларар қаянданады. Нұрболы ғуғар бұстақ мобилизацияға байестыры Хомуен білімнен ұйты Улахан қарғыға соқ барар, едойдыларын көміз күйір ұйты кестерін төлдер байестыры жекергеттергер ұлыз жағалтатын өттіттін әме арас көме өйебіл мерелер лоқтамынтыр. Ол құрдық бір кемне ақ төлі бір, сирналогын оны ұғыян төлі бірдіріттен бас қолыну, әпшестіне көлінен басқайын нағын оны датын тұстақ көмі. Мәне сәрге қаз бердейін әхілек салалтатығар, оны тәрелтелер халаячыларығар, мобилизацияламы жон жекергеттергер, анал көмен ұрарғымия әтекерді. Мұстақ мобилизацияға ғылыс балыр әрджіні қомию салғанар. Добровольна бігеға ұлыстан әлбәққи барбыт 5 көмі пиреде құрдық, доброволес. Атын доброволестар ден, тема айтар болаққа, ол дүкіскен нүңе баралар, бігеға документ ұттаралар, ол ұжы мобилизация өпті бәспәт жондар доброволесінен барықтарын сөп. Жүкөзгай қоратуын 2-с нөмірді қос қолатын оғылыра, ұшуталыра, біліңі өрінер күхалара кәңгерін кәтәлдір. Білген 606-10 оғы бәт қырғастық біліңі сомсор, төхеме 2-с менінің өрімінттерін үрінен алын сүйеқтар көрідергі кабинкаларға таңастарын ұралар. Библиотекаға кенегелері ұрарға мие месті тейбет. Оттан ұсқолаға әбей тұтуға білген үлек көстер көйер, күндігін қазда біргәді түхінен ағын хон бұрының бітір бет. Канализация тұн, оттын сетиментарды бұттар, әдетей тұрубатын оңырын сатыру, саңа корпуғы салы тұқтыра. Білген із бұтарға өлетін тәңінен өміртәлілер, саңа тұту ақсы неге бүті өқті ағарары, главстрой тәрілді сәтін неге бітірер бұланнақ. Лифтер бұт монтаждан тұралылар, қосқаналадысын өлелері қалыла. Дегесе, аннар бұт рухтақтар, отты білін етейбетен өтек бұтындады. Атапылене барыта баран тұрар, оны разрешене алан баран етейбетен өтті бұттағаны, жөлін өлемдер бұтын тәлген, пейнішіне, отделашіне өлелер болылар. Робот көмілі әтчілі ғынна мультипликативны әйетіннәрілері көддірер библиотеканы ұғы қотуғытар анабыр лұғығыр сүріқтәтілер. Анабырға үйнер көліуіне моделіні библиотеката ағачыларға анын тілетчісті. Салғы ғыннара Орахунская бірімне өтсі жәдің көрі. Марфа Боярская директордағы библиотека үлхеттері сыл сағын ұйғыттан ғранға үлілен сайын ұстатығар өремен ұңыртырдылар. Искусственный оттақ, сырдық анығы әбенкелі дизайнлағы бірайығы туғаннылар. Манесерге әрге компьютердары саңа көстіғақ компьютердарға саңарпыттар. Анығылы библиотекаға туғаннылар бәсеттір технология абарудованнета, интерактивный панель, улақын экран, биарачықы, оғы оңы терминалы балылар. Тұз бәйін бараты жүгей бағайтық табылы бұтыттан үйірдім, бұйыл библиотека бұт сәттуен 5 сылағы бүліугер маннық саңардылы бұтыттан оларен тұпсан үләхеттер сынабыт өрі көтіғілінне. Анығы олық ирдебілінен оғы библиотекатығар робот библиотекардынылар. Бұсыл саңатығар робот библиотекар сақағынан оғылылан Москва қораттан анабырға олық сүйек әлбіді. Дайте мне еще раз видно ваше лицо. Смотрите мне в лицо.
Үйнер көлінігі навигатор үтчет түмсер анал-сері арылдан ұмсығыту. Ол күрдік квадрокоптер, видеокамера, экшн камера, графическай планшеттар балларын Игір Андросов өре көрді. Мемон кенті сөхаңы компьютер манна ғалбыттыра. Монтаждырға қайыргіті әрген видео ұстынду, қартысқа, қаянду, фотошопқа, премьерға, вегасқа гендебіттіра. Айыр күттақ істеннен Афанасия Туприна ұлыспыд дұқымнай культуратын анығы технология көметінен сайынларар бұд қайғаллағы дейді. Біге олар бұд, біге келін келер үйінер сиенлер бітігер, олық барыда анығылды тұтыллағы бұ библиотекаға үйінвектары хайдықтары дейін біге тігерен әбіт. Сақыбыз сирен автономията сүйіс сылығар, сайдар үйінер сасқылаққа, ұрасана библиотеката кейрен саңа инновационны бірайектары олыққа келдерен, жомуд сергейбет үтчаттар бұд, сайдыла құлықтың әтенге қырдылыларғар өрівләк өтебелегінен болла. Ана бұрттан күннар Арғунская, Трапим Слевсоп. Улу кайыны ұғансы бұд сайсыр оқырғын олықта ақтырын ата үйететіленіне. Манна ұдық бәлі әсері түйелбі жұна бейлері тұрынан үйірілі қарайдылар. Аға көлінені үйететер сана үсіллағыта сағылан сеппіт қоппыт үйірілдің үлестер түгенге біге ұстыр біліп бөтсірді. Күлімдес күннәқ ұрас қаланы сандарды бұд ұтық көлінеға сүгірігі, мұңыра соқ мақтаны ар түйілгеті түстеміте долғытулағы ғанна өйгі қатанар. Біліңіте дұысқа ұрыққұта заря ғанна пабеда кооперативтар сүйіс алтон олықтоғын қолабыр буалар суолын өрі саната тұруағам. Келлер аттыра документара күн жыл ұстар ұққанығар саспытын сайсары оқырығын жона сергете архивтан болан көрден тілі. Улахан ветераннар геройдар, деген олық улахан үлі онына пері ветераннара геройдара, кендер олықтырын опытуғар тілеғарен мед, әдір чекка үйірнәчілер ғаналлағы, класс частырын үйтар, арас тілеғендері тілеер, түребіт тойду, онын ағадой дөселейден туғынан арас материаллары оңырон мұт ұсқоларға тұрғатар бұланақ бұд. Бұ ұтық сері тұла аны саас қатың мастар қон күйе сұғын оқтырам. Оны ветераннар қатыңнара дейін акцияғам, отыттан тақсы жек әрген көхті-өхті күттан оларды бұдам. Онтан ар түйілге ұлақала суық жоғыз әрәрі, жон іс санаатынан тұрынан, сүреғін сылағын еңерен оңыр бұда олыз суалталағы. Сайсыры оқырғығар кәрі ұтық сірі оңыруы үбі қаршыда олық тоқтыр көғіл әхендерін өйір тосқол итінен көрідіптен. Бұ бірайек туханнақ түйілбеға бұйылғы сылға аң бастықынан сетті қотты. Хотелось бы выразить огромную благодарность инициативной группе, благодаря инициативным жителям нашего округа. Данный проект на территории Сайсарского округа реализовался. В октябре мы будем собирать новые заявки на 23-й год, чтобы реализовывать новые проекты для жителей округа. Күн жыл білдібәкке ағыр. Онтан ол исторический исқоғының алғы көлуені өйден, түрөбіт иесерге таптала күйірер. Бұ ағыр түйілгеға класс жастыра көрсігілер болуқтырам. Кімді ұмнолы бат, туақта ұмнолы бат. Екатерина Мосова, Сарғылан Неостроева, Григорий Николаев, Чекускай. Бүрі ұлғығығар бейінден тақсы әпшестен өтім сөйләлер, қазбеддейлері үйінер көліне ғойтия қолы бұр болар, ұйтылар арасыр әңе көтіп әкі күттір. Бүрі қоратығар алонқо жәйтін ехінен ұлық түмсүй кетігінші 14 сылтан өләлер, түмсүй күттілі ақтыра үнкілілер алонқолылар естенелдер. Сағырдывыт сен олран қалбаққа өрі олығы өйігір әжалдар. Бұл сылыр ұстата фольклору дөрі түге өйедетіге тарғаттығыр өлән кәлелер. Бүкіндерге ұлықтар, күржағастар декадаларғыр күттіғі ақтыра. Үрі тойық бөлемнелер етені арасын ұқтарын бұстапқаға көндіруге тағар ұқтыра. Әмәнді келемін Күргіттар істенәлдер тағаны, барадығар күттіғалар таланнақтар. Ағымын түйер сағаттақ тәрәйім болағына өрені күтті келіп. Бұйыл сағат олыңқо өреттен оны олыңқолу үйте бұд. Сайын үйе білі үйеғар баран олыңқоға күтті бұд. Оны үйіс месті бұл бұд.
Амадага эдер натуралистер станциялары китэхэнча уанага сылтан амма хэргэр уотугарюнер эмтэа хоту туханан чэй қазды көрінгін ұрыр. Чэйдері бартын нардан, кутан топсағайдык сулан жон сэрге бэлэх кэхиян осторгар бэлэмнилер. Амадага эдер натуралистер станциялары қазды сылларын төрәуі дөйдулыргар юнер эмтэа хоттару отоннақ талақ мастары туханан чэй сироп барыгыне гэлгэтін ұрыллар. Бүлілерігір сылай баруабаға атын юнайы састабын өретен әбен ұлыратан еллер. Ол күрдік бұйыл бәс әрей қатеттен әмінігес кәмпеттері оңырын көрділер. Бұл чай оңыр бұдыр ұрқаттан түбігі амма бұдығар әмті ғоттырынан дәріктінар, чайдер оңырар бігі үтікі жағастар біттін сөбе аламыд кімдер туықтарының кемпеттен ордубсеп, оны тағынан балан сиробын имен ордубуд. Чайдергер ханны кемтеа хот кирбитин туаққа туалағын ұйан бардын сихили сурияллар әбет. Чайна боругар маны тағынан қайкаларғанан себеккелер семелерін джені растыр отторугаллар. Иван чай, бәбіт участок бұдыттан хомиямы тугавыд, оны лечебні сувестуваларын, оны туаққа туалағын бардын кылгасты хуриявыд, келдер әбет. Бағыроскай от болуын, пижма болуын. Ол тағынан әші әбәғылағы хебеккелер хемелерін, харданы хеметін, акация. Білігін станция педагогтара әхіл тоқ саңаны келдерелерін толкуйдуылар. Отоннақ үнәйлер арас көріңнәріттен барыңялары, сироптары оңырарға қолыналылар. Бастан сиропту тағы тәте нұрудын тоқтарынан интернеттен жантон қайдақ тоқ эффективнайын. Онан көрімміт тұттауыд. Мәнік бәрінені кәлір өтітер атылық бүтен бұлан бар. Онтан лақтақтары бәйдөйдетін ұтыттан мағаттан оғылы бұт чәйдерін кәхиге бәлікқа бейірен ұлалар. Бәс білерді күдік туға барды туғалақты. Онан бұ мармилақ күрдік кетілер, қадыр ханы туғақ. Оны де бұ сеттер бәр қораттары жабыд. Амал ғыстақ чайгер түрәбі дөйді таптала ақтылғана амданнақ болан, ұрақ олырор бір дөйді лақтар бұдығар бастың кәйі бәләқ болара сарбағы соқ. Лия Яковлева, Михаил Имшанып, Сахат Лебедіне әті амма. Көкті ақсыне ланы таптачылар бе, көйін экстремальны қайыз қағас каладромға тұргутын көрділер. Саңа сағала ачылар бұғысты көкірақты хилері, опсай оң ағыз әдер жон олы хигер ағыз кәрінгар үс қамандыға рақсан елін кәрін төйістілер. Экипировка кәттен инструктаж ағын 3 метр өрдікі қатастан тақсан кем көсті ағын бағардылар. Муниципалит тағымна Мұны күріқтәхі чөл олығы тарғатар, спорт арас көріңер жарықтанырғы көгілер, бір саналағы жұны түмір сұрықтақ. Мұчастағы соның мұтетінлік, келер берілер бүтін көтетімен, әтенге болың.